2003 Political Chat Founder President Myanmar a si. Kum 2007 ah khan Holiness Chat Korea nih kum 100 centenary ah a rak ka sawm le khaka ka van rat si. Le kum 2007 hnu i a rami paohpaoh kha kan hmu hna lo. Kum 2000 hlan i a rami cu kan hmu ko hna le kan thei ti hna lo na si. Le cucaah cun a hmasa bik ah Jesuh Khrih min nan kut van tlaih hna. Midang pi nan si rua la ka ti le tu atu tan i chairman a kan tlaitu zong kha Pa Pum timi Pa Pa Pum ka rak timi a si le cucu Ṭiṭi he hmunkhat te i a rak kalmi pu le a rak kalmi a si le hika lei zong van zoh le Satan cio ti bantuk ka ka theihmi lawng te na si ko le ka duh paoh ka zong la ka chim mi si le bai a hmasa ah Vai lunglawmhnak bia chim ka duh. Zeicahtiah hika keimah theih ka theih ning ahcun hika Saya Tin Hmung, Saya Tin Hmung nih hin Hmung Hmung ka ti lai. Kan nu ṭa hi Tin Hmung a si ve le Hmung Hmung ka ti. Atu a cu ta um. Le Hmung Hmung nih amah caan bak a van ka pek caah hin kannih pawl hi cu Sethahnak in caan pek kan i lawm deuh le cucaah kai lawm taktak timi kha Hmung Hmung cungah ka van chim duhmi si. Cun Korea chat Korea chat hi kei cu ka fak ka hmang lo le Centenary ka rak rat lio ah hin Korea hlasak an thiam tuk le atu hla nan van sak ve ah hin Lusei nih zai thiam an timi nan si lo. Zai cak an ti. Lusei nih zai thiam an timi cu an hlasak mi ah hin vai thar khawh si. Asinain atu i Korea ummi kan Laimi cu zai thiam si lo zai cak nan si. Ko chim duh mi si. Nan sak ka ngaih tikah hin nan cak ngai. Le Bible cu thiang kan rel hna lai. Samuel pahnihnak a ngan 18 a hme 31 in cun zohhmanh Khuitmi nih cun a ra i a ra phan i Khuitmi nih cun siangpahrang ka bawipa caah thawngṭha zeicahtiah nihin ah Bawipa nih nangmah doh awkah a thomi vialte hna ṭhawnnak chung khan nangmah cu an luatter cang tiah a ti. Siangpahrang nih cun Khuitmi pa cu tlangval Absalom cu a dam maw tiah a hal ti. Le tuzing i kan tlangtar cu tlangval Absalom cu teh a dam maw ti kha kan tlangtar si la le cu a van bawmtu dingah van thim ka duhmi cu Efesa a ngan panga. Ka hme 15 khan ka vun rel lai. Zeitindah kan nuncan a si timi kha ṭha tein i zoh u. Zeitindah kan nuncan a si ti kha ṭha tein i zoh u. Mihrut bantukin um ti hlah u. Mifim mi bantukin um cang u. Atu kan nikhua i caan chia a si cang caah a caan nan hmuhmi paohpaoh kha ṭha tein hman i zuam u. Mihrut si ti hlah u, a fimmi si cang u ti Baibal nih mu. Cun Hebru pahra ka vun rel lai. A hme pahra ah Jesuh Khrih nih Pathian duhmi kha a tuah caah voikhat ah zalak in amah pum aa peknak thawngin thawng khan kannih cu kan sualnak in a kan thianh cang. Amah pum a van i peknak thawng khan kannih cu kan sualnak in a kan thianh cang timi si. Bawipa nih a biathiang thluachuahnak a pek cang ciami kha a tak in nunpi thiamnak kan neih nakhnga a thar tein thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Thlacamnak ka van nei ta lai. Bawipa ka Pathian, kan Lai miphun caah na thawngṭha chimtu ah na ka thlah bak timi cu nangmah le keimah hi theitu kan si. Cucaah cun na ka thlahnak hmun poah ah thinlung re a theimi hna nih dinnak an hmuh i taksa a dam lomi nih damnak an hmuhnak le thlarau saltangmi nih luatnak an hmuhnak cu nangmah nih ka thlah ko tiah ka ti na khan caah a si. Tuchun ni zongah hin Bawipa kan Pathian, keimah nih na biathiang ka chim tikah nangmah nih ka chimpi law, thinlung re a theimi nih dinnak an hmuh lai i Thlarau saltangmi nih luatnak an hmuh lai i taksa a dam lomi hmanh nih damnak an hmuh lai ti ka zumh caah na min thangṭhat si ko seh. Na bia cu damnak tlamtling a kan petu dingah na min thlahmi si. Cucaah damnak tlamtling a umnak hmun poah ah hin lawmhnak tlam a tling i Lawmhnak tlam a tlinnak hmun poah ah thangṭhatnak tlam a tling ve. Bawipa, thinlung a dam loin thlarau lawng a dam kho lo. Taksa a dam lo ahcun thlarau nih na min an thangṭhat kho lo. Damnak tlamtling hi tu lio ummi na Bawipa na fale nih hin an herh. Cucaah cun nihin ni an i pumhnak ni hi Caan tawite na thawng chim caan hi sihmanhsehlaw an dihlak caah thluachuahnak an hmuhnak zat ni zeitik hmanh an philh khawh lomi caan sung chinchiah tlak ni le thla bak ah serpiak hna tiin Jesuh min thla ka cam Bawipa Pathian. Amen. A hmasa bik ah Mirang nih hin what What khat i a ṭha cemmi an timi, duh a nung cemmi cu please ti si. What khat bak ah a ṭha cem ti an ruahmi cu please ti si. Le what hnih i a ṭha cem an timi cu thank you ti si. What thumnak i a ṭha cem an timi cu how are you ti si. Tuzing kan chim duhmi cu how are you? Na dam maw? Timi hi ka chim lai. A ṭha cemmi pathumnak kha chim ka duhmi si. Le cu kan van chim hlan ah van chim ka duhmi cu zing zing khat hi cu Jerusalem khua hrawng ah cun zei bantuk minung paoh nih biadang i hrawm khawh lomi bia pakhat lawng an ceih caan a um ti seh. Mah cu an ceihmi cu zeidah a si ti an ceih cing a ummi cu zei zing dah a si hnga tiah na ruah? Fang sumi zong si hna seh, lamleng mi zong si hna seh, Rawl chungmi zong hna seh, khoika a ummi paoh nih bia pakhat an i hrawm zing a um. Cucu zeitik zing dah a si tiah cun cu lio te ah cun an i hrawm lio te ah cun Jerusalem khan sarih a hlatnak a hlatmi Emau pawl nih Emau khualtlawngmi pahnih um. Ti nan hmuh khawh. Cu Emau khualtlawngmi pahnih cu Zeidang kong an ceih ve lo. A tho ṭhanmi Jesuh kong an ceih. Le Jesuh bak a tho ṭhanmi Jesuh nih khan a va ton hna le ka dua le zei kong hmanh nan ceih ti. Nangmah lawng hi maw hi kong hi thei lomi si. Aho nih dah atu an zei kong a ceih khawh lai? Nizan nai i an thahmi Jesuh Khrih kha Rom cozah nih an chim ning ahcun a zultu pawl nih an fir ti. Anih nih le ka tho ṭhan lai ti le a zei mi hmaan deuh hnga ti lo a hung a ceih hnga a ti. Si lo maw? A tho ṭhanmi Jesuh Khrih kong an ceih nain Jesuh an hliah lo. Korea Laimi zong hi Jesuh kong nan chim lengmang nain Jesuh nan hliah lo. Jesuh kong chim lengmang an hliah lo khawh si. A cawn zong nan cawn le nan hliah hlei lo. Cucaah cun Jesuh he bia nan i ruah asinain hliah lo khawh si. Annih zong Jesuh he bak bia an i ruah le an hliah lo. Si ko lo maw? An hliah lo. Cu tikah cun Jesuh he an kalṭi. Jesuh nih thla nan cam ah hin hei ti ka van chim rih lai. Kei cu kei cu mifak ka hmang lo cu. Nan thlacam mi ka neng tuk mi um. Zeidah si tin Bawipa hong kan umpi nan timi hi. Vulei dongh hlan lo kan umpi hna lai ti lak i kan umpi ti cu a khuaruahhar tuk lai. An umpi tuk na hna hna kan an nei deuh nan fiah lo na si. Pathian nih an umpi ko. Na hna hna khin an nei deuh na fiah lo na si. Na sinah a um peng Pathian kan biakmi kan Pathian hi Bawi min thangṭhat si ko seh. Cun a ka ning tuk mi pakhat cu vel thiam hi a ka ning. Kan Laimi ka huat cemmi cu khop a rami paoh welcome rak don phung vel thiam don tuk lo mu. Vel thiamnak cun kan i lawm tuk i lawm hlei tuk lo. Vel thiamnak cun vel ngeih a ṭha deuh. Hallelujah. Vel thiam ti hlah, vel ngei. Vel thiam cu vel he do cu lih si da deh cu. Cucaah vel ngei law, daw law, khakha a ca ṭha ko lai, a ca ṭha sa cam. Le ting von chim rih lai. Asinain Jesuh Khrih bak kha Jesuh Khrih bak kha khaka zawn te ka do kai uang cu tlang kholh bak in Bible ṭial cu Jesuh tlang khua si lo zeiti tiah cun khua a tlai cang caah khan Jesuh kha a lan lai bantukin aa umter ti kha. Vanzang tlang holh zong si bak lo. Zanak tlang holh zong si bak lo. A lan lai bantukin ai umter ah ti lo cu. A lan lai bantukin aa umter. Tlang khawh bak si. Jesuh tlang khawh si lo. Le kha cu ahcun kan sinah caam ve ko. Khua a tlai cang hi ti. Jesuh a sawmmi paoh cu Jesuh nih el hna lo. Bawi min thangṭhat si ko seh. An sinah a van caam i kha kha khuaruahhar cu chang bak a van cheu le a van pek hna. Jesuh a ting lo. Kha chang an ei bak khan a tho ṭhanmi Jesuh a si kha fiang tein na hliah ti. Thei maw? Thla sak lengmang Pathian i pumh lengmang hi Pathian fihnak si lo. Nunnak chang a thawngṭha bia, khamhnak bia tak hi ei hi amah hi zeidah a si ti fiahnak si. Bawi min thang si ko seh. Cu can a chang a nei bak in Jesuh a si ti fiang tein an hliah a ti. A tho ṭhanmi Jesuh bak a si ti kha fiang tein an hliah tikah nang teh nunnak chang taktak cu na ei maw? Theithiam maw? Nang teh nunnak chang taktak cu na ei maw? Ti kha chim ka duh. Le kan Bible nih cun Mihrut bantuk si hlah u ti. A ti ko lo maw? Mifim bantuk cang u ti. Asinain vawlei cung ah ai dawh lo cangmi cu hrut ko ngai a fim bantuk te um si. Fim tuk lo dai fim bantuk hi aa dawh lo tuk. Asinain a fimmi bantuk in um u ti. Le kan Bible ah mihrut ka van chim hmasat lai. Mihrut zei bantuk dah an si ti ahcun Mark a ngan panga mihrut um ko. Mark a ngan panga i mihrut pa kha cu mithi sin um kha aa nuamhnak cum si. Si maw? Si ko lo maw? Mithi sinah kal lengmang ti kha thlan mual ah va kal lengmang ti. Mihrut paohpaoh cu mithi sin um hi nan nuamhnak cem si. Mifim ngang nan si zongah nan piangthar ahcun mithi bak nan si. Cucaah mithi sin um piangthar lo sin um i ni duk tlak tuk hi mihrut si cu. Si ko lo maw? Mi piangthar mi nih cun Jesuh kong chimnak ah um an duh. Mi piangthar lomi nih cun Vawleicung sipuazi ṭhatnak kong a van chimnak hi hngilh hmanh kan thei lo. Ihmuku zong kan thei lo. Ka kanak hruh um lo. Ti ka chim ka duh. A pahnihnak ah England ram ah hin an ti. England ram ah hin siangpahrang pa a rak ṭuan hmasa pawl nih hin keimah ka fim cem le ka ram ah a hrut bik kan kawl lai ti. A hrut bikmi cu zeitindah nan kan kawl lai ti cun kan ram i a cak cemmi pa kha kan khawh lai le sobul lianpi kan tlaihter lai ti si. Mihrut paohpaoh kha certual khan an pumh hna. Kha khan a hrut bik thim ding si. An van hruai hna le pakhat hnu pakhat in mi cak cem pa tang an van phah bak ah a dak a van dak hna le an van zoh tuk a van timh hna i a min a ṭhepmi ai phenmi cu a hrut lo an ti le mifim klat ah an chiah peng. A donghnak cem ah pakhat bak a tang le samhriat zong thei lomi hmai phiah zong a chuahka te ah phiah lomi a min ah ni kawl in an ti si ti le an van hruai ciammam le a tang van phak ah a van dak le a van zoh tuk a van timh le kak zuai mi ti si. Hi nak hrut nu te amah thihnak ding hmun i an i khomi cu a hrut cem si te. Cu ko lo maw? Nihin ni ah ṭha tein ruat hmanh taksa lei ahcun na hnih chuak lai na atui na nih duk tlaknak paohpaoh hi thlarau lei ahcun na thihnak ding lawng ko cu. Cu nak hrut um lo mah thihnak ding i nih khawh hi mah thihnak ding paoh i nih khawh hi mihrut taktak nan si cu. Vulei cungah a hrut cem an thimmi kha a hman bak te. Amah thihnak ding i a ni khomi nak i mifim mihrut um lo ti si. Cucaah na nuncan ning hi nangmah thihnak ding a si maw timi tuak law na ni kho maw? Na na nihnak le nai lawmhnak paohpaoh hi mi an i chuahsual i ti bantuk mi bang lo deuh na van hmuh paoh i thih ti bantuk te hi Pathian duhmi si lo cu nangmah thihnak kong lawng te a si timi kha chim duh. Cun mifim timi ka chim rih lai. Mifim timi cu England ram ṭhiamṭhiam ah hin biarochiah ṭialnak an nei ti si. Sorry. Ka ngaithiam u. Korea cu a kik tuk rua ka ti le a lum ṭhan rua. A thawsa tuk le mah lawng te nung si ko kha ka van chiah lai. Le cu ahcun biarochiah mifim mi paoh nih biarochiah an ṭialnak hmun a um ti si. England ram ah hin. Cuka cun Kawlram i UNO secretary a rak ṭuanmi U Thant zong khan a ṭial ve ti si. Cu U Thant nih cu zeidah a ṭial ti cun a palh lengmangmi minung nih kan khaan a palh lengmangmi minung nih kan khaanmi hi a palh lengmang vemi minung nih nan zulh awk si ko ti. Vawlei cung ah a palh lomi kan um lo dah so. A palh lengmangmi minung nih kan khaanmi hi a palh lengmangmi minung nih nan zulh ve awk si ko a ti ti si. Le cuka ram ah cun vawlei cungah ahodah a fim cem si hnga timi ṭial u ti si. Mi kip nan ṭial le a ṭhenkhat nih Gandhi a timi an um, an lung a tling lo. Hitler a timi an um, an lung a tling lo. Pakhat pa nih a ṭialmi cu an lung a tling bakmi cu zeidah a si ti a caan hman ciami chungah chirnak a ngeimi kha a fim cem si. Thei maw? Thei maw? Vawleicung mifim cem cu caan hman ciami chung i chirnak nei lomi. Gandhi zong kha ai chir cu rak ka cong Aung San zong ai chir ko lai cu rak ka cong hna selaw ti bantuk cu zei dah ka rak ti lo ti hi nung selaw chir ding tam tuk nei hnga. Le a caan hman ciami chung i chirnak a nei lomi cu hodah a si? Hodah vawleicung mifim cem? Nan thei maw? Nan thei maw? Nan thei maw? Thei lo. Nan thei lo kan chim hna lai. Vulei cungah a fim cem cu keimah a si. Zeicahtiah ka caan paohpaoh hi thawngtha chimnak ah ka hman lai. Kai chir bak lo. Biakinn sak nai thawkmi nai chir la lo. Thawhlawm na pekmi zong nai chir la lo. Naa pumhmi zong nai chir lo. Pathian ca i na tuahmi paohpaoh chir um lo. Bawi thang na si ko seh. Khan ruat hmanh. Pathian ca i tuahmi paoh i chir um lo le kha a fimmi ka si. Si ko lo maw? Pathian ca i tuah lo i nangmah ca i na tuah ba ti le kha cu mihrut bak ka si. Atu i Korea na um zong hi nangmah ca i na um sual ahcun mihrut bak na si. Bawipa ca i na um ahcun mifim na si. Mah ca um in um cu Pathian ca i um in um cu Bawi min thang na seh. Pathian ca i na tuahmi paohpaoh cu i chir um lo. Cucaah a fimmi bantuk in um cang u ti. Bawi min thang na seh. Le A hutmi bantuk si ti hlah u ti. Mah thihnak ah i lawm ti hlah u ti dah cu. Mah thihnak ding hmun ah i lawm ti hlah u ti kha a chim duhmi si ko. Le ti ka chim lai. Hebru pahra pahra ahcun Jesuh Khrih nih amah ai pumpeknak thawngin ti kannih kan sualnak vialte khan a kan thenh cang ti. Bawi min thang si ko seh. Le thiannak timi kong chim lai. Thian nan duh maw? Nan duh maw? Duh. Acen thian duh nain thiannak theihnak theih a hau. Thiannak fiang te theihnak ding ahcun zei thian dah na duh ti cun sual thian si maw? Si maw? Sual thian na duh. Sualnak chungin thiannak na duh caah hin sual thian na duh si ahcun sualnak a umnak hmun theih hmasat a hau. Kha ka nau sin ka van ka van dir ko lai. Pa pum van dir. Kan sualnak khoika dah um? Kan sualnak hi khoika dah um? Ngai. Kan thinlung ah timi kha vawlei cungah a palh cemmi si. Zeicahtiah cun kanmah thinlung ah cun kan sualnak kan philhmi a tam deuh. Aho nih dah philh lo? Pathian ah kan sualnak kan philh. Kan sual vialte a theitu hi Pathian ko si. Pathian ah kan sualnak um. Cucaah cun kha ti ka chim lai. Crusade bantuk ka tuah lai. Kha kan pastor pa kha ka dirter lai. Kan pastor Tin Hmung kha ar nih ar hi zeidah a kholh? Ar ar hi zeidah a kholh? Ar. Ha? A hmur ma kholh. Vok hi zeidah zeidah minung hi zeidah an kholh? Ti. Vok te. No. Ar cu leidip ai kholh. Kha thu. Leidip atu ah hin kan pastor tin mi leidip an bual si lo. An nu nih cun na molh maw ding he an ar pa nih e kan pu hmung kholh a thei ve cang te. Cu lo maw? A leidip i kholhmi cu ar thinlung ah a thiang. Vok hi tiin kholh law minung a hmumi paoh nih cun an vokpi cu a va thiang ve nan ti lai nain amah vok nih cun an ka hloh ti lai. Vok thinlung a thiang lo. Cu bantuk te cun Pathian nih thiannak a timi um ve. Pathian nih cun thiannak a timi cu thisen si ti. Pathian nih thiannak cu zei si ti? Thisen bak ti. Sual thiannak si ti. Cucaah cun Jesuh Khrih vailamtahnak cungah a thi le kan caah a thi le a thisen a luang nan timi hi nangmah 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 ah na thiannak ding si lo. Mi mitkuh ah na thiannak ding zong si lo. Theithiam maw? Thei maw? Cucaah cun Pathian tuah rianṭuan caah Lanhtak puai timi kan thei maw? Lanhtak puai timi ah khan innkaba khatlei le khatlei le a cunglei ah thisen neh. Kha thisen kha aho zoh ding? Van leilung awinak si. Thisen paohpaoh hi van lei zoh ding si. Theithiam maw? Thisen paoh hi van lei zoh ding si le sa sang bil hlan si ti te. Thisen ai nenmi cu zuri a chung an um maw an check lo te. Dami an um maw an check lo te. Asinain thisen aa neh lo ahcun ar sa ei hra zan zong an thah ṭhiamṭhiam hna ti. Ziah sei zan na ti ka ti le Laimi cu ar sei zan ahcun kan aw hrang cem hi tlawmpal ba thawn deuh ti si ti. Kan i daw tuk. Chungkhar ba dong ka sak ti. Le cu zong ah thah ṭhiamṭhiam an ziaza an check lo. Thisen bak ah an lung a awi. Thisen um lo ruangah an thin hang. Cucaah cucaah ZB CBC hla namar paruknak ah zeidah a sak kha? Jesuh a thi kha aa luanter zeicah? Pathian lunglawmhnak ca ti ko te. Jesuh thi a lawngmi hi na ca luang lo. Pathian lawmhnak ca a luangmi si. Theithiam maw? Pathian tu na cung i ai lawmh cangnak dingah a luangmi si. Cucaah chim duhmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih vailam i an tahnak thisen a luangmi nih hin nangmah i na sualnak an ṭawl lo. Mi thinlung i misual na sinak a ṭawl lo. Pathian thinlung i na sualnak vialte kha cu a ṭawl cang. Cucaah Theithiam maw? Cucaah cun kha vailamtahnak i Jesuh Khrih a thih ruangah hin lungthleng i tim hlah. Nangmah lungthlengnak ding ah thi lo. Thei maw? Nangmah lungthlengnak ding ah thi lo. Vailamtahnak i Jesuh Khrih a thihnak nih hin Pathian ti tu a lung a then. Pathian lungthlennak a dawh thi cu nangmah tu lungthlen dai tuk cu. Nangmah cu i thleng manh law Pathian thleng hrat ah hell ah nam ṭhiuṭhiu ko lai. Pathian pei biaceihtu ding cu. Cucaah ka chim duhmi cu Fapa tlau pa kong chim lai. Fapa tlau pa kha a tlau ko lo maw? A rak tlau ah khan ka pa ka co hnga ding ro vialte hung pe ti a pa nih pe maw a pe maw a pek a bak le a ro hmuhmi cu zu he sa he nu he a cen dih a donghnak khoika dah phak khoika dah phak vok rawl peknak kuang hram phang vok rawl peknak kuang hram a pha le aa ngaihchih tuk. Ka pa, na fa ti awk aa tlak lo. Sinum pakhat bantukin thong ka cohlang tiah ka ti lai le ka kir lai ti. Fapa tlau pa nih khan phundang a chim lai. Buai u. Pathian biatak a thei lomi cu buai u. Pathian kawl lo, Pathian a tlau lo. Pathian nih zeitindah a kawl tim duh pek. Nangmah nih Pathian kawl hlah. Pathian kawlmi paoh cu biaknak a si. Khrihfa cu a Pathian tu nih a rak kan kawl. Vailamtah a kan hmuh. Bawi min thangṭhat ko seh. Biaknak paoh nih Pathian an kawl. Buddhist zong nih an kawl, Muslim zong nih an kawl, Hindu zong nih an kawl, an hmu ah. Hmu lo. An kut car vial kawl zong hmu lo. An kut an thlir, car lak thi um lo tiang an thlir an hmu lo. Kan Pathian cu tlau te, nangmah le keimah kan tlau lai kawl cu. A tlau lo pi, a tlau pi, a tlau lo kawl cu. Zeitik ah na hmuh la le? Si ko lo maw? Nangmah hi i thlen i tim hlah. Nga mu tlau kha teh. A neitu nu nih a hmuh khan a nga mu a thleng maw? Thongkhat a si ti maw? Um lo te. Rak i thleng khariai. Hong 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 nga kum kha. Aa dawh pa le puar pa le. Kan nai kan i. Judah phung ah cun aa dawh ko lo maw? Aa dawh tuk kei hi nungak si. Kei hi tlangval ka si. Bena bena bia aw. Kei hi tlangval ka si le hi nu hi ṭhit ka duh si ahcun nga mu pahra ka awih lai. Zan lai ka pek la le pakhat a hlot i pakua lawng jing le au ahcun kan duh lo tinak si. Lehkhan na phu si lo. Zinglei ah khan pakua lawng ai ahcun kan duh lo tinak si. Pahnih a hloh i pariat lawng ai ahcun ka lawng lo tinak si. Kei cu ka lawng ti lo, ka thiang lo, hal phung si lo tinak si. Cucu Judah phung si kai lawng ka va kal. Le ngamu tlau kha a taktak te ti ahcun ngamu kawl lo. Pakua lawng pakua lawng ai ahcun thit khawh si. Ka thiang lo. Tlangval dang ka nei cang ti ahcun thit khawh si lo. Kan duh lo tiah thit khawh si lo. A muai mi nih piah nu nga mu tla a kawl mi ka cu a duh tuk ko nain a thlau sual. Cucu a tlak an nga mu kawl lo te a tlangval pa he i um ṭhannak ding kawl ko cu. Cu ko lo maw? A tlangval pa he i um ṭhannak ding kawl le a van hmuah khan ruat pat kan Bible kha zoh hmanh a van hmuh i dawh puai a tuah kha. Puai cu nga mu dah tak pe dih cu. Zeidah puai a tuah than tiah cun a tlangval pa he i um ṭhannak ding kha a lawmhmi si. A nga mu kho lo lo thongkhat a rak thleng sel a ṭap bak la. Nga mu ai tung lo ku fakhat kha a duh lo. Thonghra zong duh lo, zakhat zong duh lo. Nga mu bak a duh. Tlangval pa a pekmi nga mu bak a duh. Bawi min thang si ko seh. Le kan mi cu kan piak thar kan ti le kanmah lei tu i thleng kan i tim le ngamu cu pianthar ruangah hin ngamu ai thleng lo ngamu a si kha a fiang chinchin pianthar ruangah hin kan ṭha lo misual kan si kha a fiang chin hallelujah Na thei maw? Nang cu pianthar i ṭhat dai tutan cu sabak hi nih crusade tuah lai le ka thar cang lai, ka ṭha cang lai, ka thleng lai ti bantuk hi mi hlawkhrawl bia si. Zu ding lo ai timi paoh Mizoram an si. Thinhan lo ai timi paoh hi mi thintawi an si. Dawh ai timi paoh mi dawh lo. Va ngei ai timi paoh nungak. Thar ai timi paoh thar lo mi. Cakal ma cu ai tim ti hlah Bawipa nih zeitindah ka ti timi tu zoh. Bawi min thangṭhat si ko seh. Nangmah rak thar u ti lo. Bible ah rak thar u ti na hmu maw? Na hmu maw? Rak thar u ti lo ah nangmah nih thar khawh si lo cu amah nih ka tharnak ding ah zeidah a tuah ti hi fiang. Bawi min thang si ko seh. Le ti ka chim rih lai. Cucaah kan Bawipa Jesuh Khrih vailamtahnak i a thihnak nih khan a kut i thisen luangmi nih khan khoika zawn dah thisen luang a kehlei kut a si maw? A kehlei kut i thisen luangmi nih khan na kehlei kut kha nangmah ah si loin kan Pathian ah a ṭawl cang. Theithiam maw? Theithiam maw? Na kehlei kut kha sual lo i a hmuh khawhnak kha na kehlei kut i sual na tuahmi vialte kha sual lo i bia a ceih khawh nakhnga Khrih kut nih a tuar. Bawi min thangṭhat si ko seh. Nawrlei kut vialte sual a tuahmi vialte kha Pathian nih sual loin bia an ceih khawh nakhnga Khrih orhlei kut nih a tuar. Hallelujah! Hallelujah! Cuka lawng si lo teh nungak he nan chingnak na kalnak na ki kha vialte kha a sual bak ti lo ti bia ceihnak ding ca Khrih ke nih a tuar. A ke a thil khen kha a ke lei ke na fir dah. Cun nak i a poi deuhmi cu a lu a hling chinchin kha zia na ruahnak vialte na thluak in tuaknak atu na tuakmi na ruahmi vialte hi video zei hna na pe bak la si ko lo na ruahmi hi video zei sa seh na hmaika bak a van piah dah si lo zarhkhat chung na ruahmi bal hi Korea na chuah tak lo cun a mak la ka sual ma sual lo ti cu chaka lo cu video zeih thla na pep lo a si a bak lai cucu na si ko cucaah cun Kha na ruahmi vialte kha sual lo i bia ceih khawhnak ah hnga Khrih lu nih a tuar. Bawi min thangṭhat si ko seh. Hallelujah. Cucaah kan Bible ah cun Kannih kan Lai Bible hi crusade tuahnak ah a ṭha si ti zeicahtiah a bianing in a si lo. Lusei Bible ahcun kan Lalpa Jesuh Krista hming ah le kan Pathian ah cun tlenfai in tuah, ti thianghlim in i tuah, thiamcang in i tuah ti. Kan Pathian ah a ti te. Kan Pathian tu ah khin nan thiang cang a ti. Theithiam maw? Kan Bawipa Jesuh Khrih min le kan Pathian tu ah khan a thiangmi cang a ti. Bawi min thangṭhat si ko seh. Cucu zei he lai lo tiah cun thisen rianṭuannak timi zei lai lo tiah cun Japan ral Japan ral an thei maw? An chim an thei maw? Japan ral ah khan Hakha le Thantlang man motor kal lo cu motor lam a rak um lo. Motor lam a rak um lo caah Hakha khin Tarabi an rak um ti si. Tarabi an um le Khacer Khacer kha Hakha hno hno cin thei maw? Hno ci rak ngeihmi khi hno ci kha an hle Khacer pakhat bak an phurhter. Khacer dang nih khan thil an phurh. Khacer kha Hakha leimi hna nih cun Hakha min la nan ti te. Kannih nih Khacer kan ti. Mah kha kha tikah khan nikhat an van phurh nihnih an van phurh le hnoci kha zarkhat ah a cak cang. Kha cer an nun pek le ei duh bak lo. Japan ral bawipa nih hrimter ti an toih ei duh hlei lo. Zeitin dah tuah ti cun rang mit kha cer mit kip ah khan tam hringpi ben hna. Tam hringpi ben hna le a ram kha a hring maw? A hring maw? Hring hlei lo. Asia asia te Amit ah hring e. Amit hman mun a hring amit ah. Ha? Tor bro. Amit hman ah hring seh, amit ah hring seh, a thinlung ah hring hlah seh, ei la lo. Amit amit i a hring nak ding ah bet lo. Nangmah zong nih bet lo. A hring ve ko la. Nan na thinlung a hring ko la. Ziadah an benh tiah cun a thinlung ah a hring i hmuhnak ding an benh. Sima mi zei benh tuah tar hringpi na benh ah hring ko cu. Asinain a ro ko ti kha tarbit ruangah si ti khi cu kha cer hna ka fim deuh te theih cu. Sila. Cucaah cun mithmaan hringpi an benhmi cu a hring ei bak in an hrawng. Thisen rianṭuannak kha bantuk si. Jesuh Khrih nih Pathian le kanmah karlak ah a thisen a pek tikah thisen thuan bang an zoh tikah a sualmi kha zeidah an hmuh? Zeidah an hmuh? Sual lo an hmuh. Satan fa a rak kan titu nih khan keimah fa nan si ti. Ti maw? A ti maw? Johan a ngan pariat 44 ah nannih cu ti nan pa khuachia fa nan si. Tuah nan duhmi kha nan pa duhnak kha a si. Anih cu a hram tuk tein mi lihchim a si. Amah ah biatak a um lo. Lih a chim tikah lih a chim tikah cu a tuah tawnmi kha a tuah si ko. Kha nan pastor he nan pastor Pa Hmung Hmung zong he Pathian nih cun a theih tuk. Pastor pa nih lih a chim kan ti ahhin Hmung Hmung nih kan pastor pa nih lih a chim lai lo an ti. Pathian nih zeiti a tuah tawnmi te a tuah si ko ti. Kha pa tong hmung kha lihchim in a tuah tawnmi si maw? Pathian cu a theih tuk. Lih a chim tian a khuaruahhar lo. Nan tuah tawn zungzal mi si ko ti. A khuaruahhar bak lo. Cucu mi chim lo te mi pi te na kan deh cu Pathian man in deh cu asinain Pathian nih an theih mi ko. Bawi min thangṭhat si ko seh. Nannih cu khuachia fa bak nan si a titu a thinhau tukmi nih khan keimah fa nan si cang ti. Ahodah Jesuh Khrih a thih ruangah hin ahodah a lung ai thleng? Nangmah hi lungthleng ai tim hlah. Pathian aa thleng cangnak kha thei. Theithiam maw? Nangmah thar him hlah, Pathian a thar. Vailamtah Jesuh thinak tharnak a thi ṭung lo. Pathian tu a lung ai thleng a piat thar i na sual zongah a riahthiam pengnak ding pe thi ko cu. Si ko lo maw? Si maw? A si maw? Si. Cucaah cun khakha Bible kan i si. Kan sualnak vialte Jesuh Khrih thisen a ṭawl cang timi hi nangmah kan zoh hmanh. Na thiang maw? Na thiang maw? Thiang lo te. Na thiang lo caah khan Pathian bia hi li ah a cang. Nangmah i na thiang ṭung lo ahcun khoika ah dah a thian ne ti tein zoh. Theithiam maw? Bible nih lih a chim lo. A thiannak hmun a um. Cucaah cun kan Pathian tu ah khan kan sualnak vialte a thenh. Biaceihtu ding pa a si. Bawi min thang cu seh. Cun ral nan si a titu nih khan zei a kan ti? Hawi nan sang a ti. Kha Bible kan rel lai. Johan ngan khat cu Johan kuat khat a ngan pakhat a ngan pathum a hme pakhat. Pathian nih zeitluk in dah a kan dawt hi ruat hmanh u. A kan dawtnak kha a ngan tuk caah Pathian fa ti kan si. Pathian fa ti lawng hmanh si loin a si in kan si hrimhrim. Hi ruang an pei vawlei nih an kan theih lonak cu kha cucu dawh hla nan sakmi cu Ngai hmanh u Pathian dawtnak cu khuaruahhar ngai a si. Zeiti Pathian fa mi ṭha paoh hi a kan canter dah ngai si maw? Zei? Misual hmanh hi. Ngai hmanh khuaruahhar Ngai hmanh zei? Khuaruahhar dawtnak. Pathian a kan dawtnak cu zeitluk in dah a lianngan. Pathian fa a kan ti te hmanh maw? A rat tikah aa fiang te lai maw? Nannih Pathian zumh ning cu Pathian fa a hi kan ti te hmanh maw? A rat ṭum tikah aa fiang bak lai. Si maw? Si maw? Kan Laimi lungput paoh ahcun Pathian fa kan ti te hmun maw a rat tikah kan i hliah te lai. Ti te na sak. Pathian fa a kan ti cang. A khamhmi kan si caah Bawi min thang cu seh. Ka pa hi ka pa hi a rak pian thang hlan ah hin ka pa kha lio ah khan ani ka pa hi Baptist upa cu Baptist Khrihfa upa si khamhfian a um ka ti le khamhfian a um ka ti bak mi hi dah midang zeiti ka ti na ro Nang te hna van bik doh cu saipi uico i bawh bantuk si. Ka do bak lo. Van bik kong chim lo nain van bik nih khan khampian cu ning hngal a si a ti ruangah khan ka pa nih khan ai lungphut tuk le van bik cu Pathian khokheng tawngtu a ruah tung le khamfian ka pam ko vawlei kan i fian lo van ah cun kan fian ti hnga a ngah lo ka ti le cu nang i van bik do cu Saipi uico i a bawh bantuk na si le kai chim duhmi cu cu tluk i a timi si nain hitin ka ruah ka cang. Vawlei cungah thawngṭha chim a har cemmi hi mah nu le pa, mah chungkhar sin chimh hi har cem. Kan fir zat in theih. Kan zuk zat in theih le zuk zuk har. Midang sin thawngṭha chim cu an tuk cu. Zei kan tum hmanh thei lo cu. Na fir zat thei cu na chung lo. Si lo maw? Khana chim thawngṭha chim har bak. Kaan chim khawh si lo. Nun ziaza bak in chim hau. Meidang nunning ka nung tawn lo le kan pa ka pa nih thar ve seh ti ka duh ṭung lo ka nung lo tikah ka pa nih ti kong cu mang hi a ka ti. Ka pa hi hrang in cu zei ka ti mang hi na si ti lo na buk um lai ti. Ka pa mang hi hrang ling fa bak si ka ti. A si lo, mang hi na si ti lo, na Khrihfabu um lai a ti. Le kai chim duhmi cu ka nuncan ka ziaza kha doh tikah keimah ah Jesuh hmuh. Bawi min thang cu ko seh. Cucaah ka bu um le piantharnak ka van cawnpiak ahcun Baptist Khrihfa upa si ti lo le pianthar cu van bik do a rel ti lo. Thar bu tein thi. Bawi min thang si ko seh. Le kai chim duhmi cu kha ka tin chim lai. Kan voikhat caan man sual mu a sau duh sual nawn ngai thiam la. Na kei caan sau hman ka duh na lo in a cang mihrut nih cun Midang nan ngei cem thei maw? Atu cu thlahnak hla an sa cang lai. Kan ti lai lo. Nan i ngaih tuk ding ka duh lo. Atu dah ngaih cempi cu atu cu thlahnak hla an sa lai le thawngṭha chimtu cu peknak ka kan dihter lai ti nan i ngaih tuk ka duh lo. Mifim timi cu mi zeibantuk ah mifim a si ti cun Jesuh sin in chim lo. Hallelujah. Si maw? Zohhmanh. Muithlennak tlang ah khan muithlennak tlang ah thei ko lo maw? Muithlennak tlang ah khan Jesuh zultu hna nih khan zeiti a donghnak ah zeiti nang na ca bawk pakhat Elijah ca bawk pakhat Moses ta an sak lai i kai kan pem lai tiah Jesuh sin um an chim lo le pem an hrih. Jesuh he um cu a nuam. Bawi min thang ka ko seh. Mifim mi cu Jesuh sin um an chim lo. Jesuh bia ngaih an chim lo. Pathian bia ngaih an chim lo. Caan sau ngai nan timi zong hi Nihin ni na rawl taktak sehlaw mifim piangthar mi selaw na cim la lo. Bawi min thangṭhat si ko seh. Asinain mi piangthar lomi cu na chung le hmanh nih hin na sin um an cim tuk. Jesuh nunnak a nei lomi cu kan duh bikmi kan ṭhitmi hna kan chung hmanh hin kan sin um an cim tuk. Jesuh a nunnak aa hmangmi Jesuh a neitu cu ahohmanh nih a sin um an cim lo. Bawi min thangṭhat si ko seh. Kha a si ahcun mihrut maw ka si mifim ti theih lo nang teh na sin um an cim maw? Mi nih na sin um an cim lo ahcun nangmah na si lo. Nangmah ah a ummi um ko. Bawi min thangṭhat si ko seh. Kha tikah khan mifim na si lai. Cun pakhat ka chim rih lai. Cucaah kan Baibal nih zei ti tiah cun Baibal nan baihat bakmi pahnih lawng chim lai. Baibal nan baihatmi nan theih maw? Nan theih maw? Sunday school ngak Sunday school zong baihatmi cu Johan a ngan pathum he te ruk si. Johan a ngan pathum he te ruk hi Mirang holh hna zong ṭha deuh. Greek holh hna zong ṭha deuh ti si. Zeicah ti cun Pathian nih kha ka zul Pathian nih tio vawlei a dawt tuk hringhran caah Mirang holh cun God so loved the world. Pathian nih vawlei a dawt tuk ti si ko. Kan nih holh ah a dawt tuk hringhran tiah a tak deuh cu hringhran caah Lai holh hna hram lo ti. Hringhran caah timi cu dawt tuk hringhran cu theih ko cu. A dawt dawt tuk taktak khi si. Dawt tuk hringhran caah timi kan Lai holh hi a tak cem ti si. Le a Greek holh tu ahcun kha dawtnak a van chimnak ah khan agape a hman. Agape timi cu tuar i dawtnak, a dongh tiang tuar i dawtnak lawng nih agape a phok kho lo. A dongh tiang i peknak dawtnak, a dongh tiang kawl i dawtnak pathum ai tuai lawng ah agape khawh a si. Theithiam maw? A dongh tiang a ca in na tuar lawnglawng in a ka pe kho lo. A dongh tiang na kawl. A dongh tiang a ca nai pek lawng in a ka pe si. Cucaah a ka pe timi cu Jesuh lawng a si. Pathian dawtnak a ka pe cu Jesuh lawng a si. Cucaah Korin kuat khat a kan hlei thumnak khan vancungmi holh na thiam law zeite dawtnak na ngeih lo ah khan a ti kha na ngeih lo ahcun ti a ka pe lo cu Jesuh ngeih ṭung lo zeihmanh a si lo tiah a si. Thei maw? Tlang ṭhial khawh zumhnak zong hi nei law Jesuh lawng pe a ka pe cu a dongh tiang kan ca ai pemi a dongh tiang kan ta a tuartu a dongh tiang a van kan kawltu van vawlei a van kan kawltu Jesuh lawng si. Cu lawng cu agape si. Theithiam maw? Minung i kan i dawtnak hi agape si lo. Minung dawtnak hi cu dawt khun na nei. Nei ko lo maw? Oh, dawt khun na nei. Ruang i dawtnak si. Kanmah miphun si ruangah, kan bu si ruangah, ruang lo kan i daw kho lo cu, aa dawh ruangah. Si ko lo maw? Nan nu aa dawh mi na dawt tukmi kha vom nih a hnar bulbuk se hen dawh ti. A ruang peng cu ti duk taktak se lo zei dawt te ba cu a zaam a zaam lo ah. Cucaah cun Jesuh nih a kan dawtmi cu ruang in dawtnak si lo. Zei si a ka pe dawtnak timi cu Lai holh i an leh ahcun zong i dawtnak si. A fir zong ah dawt. A sual zongah dawt. Ai hlawh lo zongah dawt. Tin lomi nei lo. Zong i dawtnak nih cun ting lomi a nei lo. Cu a kan dawtnak nih cun nangmah hi a ka ting rua lo ti na ruahnak si. Zong i dawt nai hlawh lo zongah dawt, na fir zongah dawt, nai khawmh lo zongah dawt si lo maw? Na tuaktan theng lo zongah dawt. Na tuah ruangah an daw lo. Amah kha dawtnak si ko. Bawi min thang si ko seh. Le hi kong hi din sim lai. Tuanbia pakhat te kan chim hna lai cun kan dih te lai mu. Ram pakhat ah hin ram pakhat ah hin Mirang nih Olo an timi phung leng i a ummi state khat an ti. Olo an ti le phung leng i a ummi state pakhat ram chungmi he a rem bak aa rem lomi a um sen. Le cu hna nih cun an i ral tuk an i do lengmang tikah khan upadi an suai law an suaimi cu hi ram chung ralkap pakhat maw ram chung minung kha ram leng i olo pa nih a ṭhit sual ahcun an chung pin thah mi a si. Ram chung minung zong nih ram leng mi a ṭhit ahcun chung tupi thah. Cu lo ahcun an hriamnam chiahnak ṭhatnak te kha an theih lai, an biathihnak ah an theih lai le an kan tei sual lai ti si. Cu lio ahcun nungak khan nute nih hin ram chung i misawh man si lomi captain pa a uar. Captain pa uar le mah cu captain pa a van uar tikah cun captain pa a uar i an van an van i um. An van um i fa a pawi lio bak ah a vapa kha a thi. A captain pa kha thi. Theithiam maw? A captain pa kha thi le a ṭah hmanh ei phun dang a ṭap kho lo. Nu zong ka nei ti lo, u zong ka nei lo, nau zong ka nei lo. Nangmah cu ka nu can ka pa can kan ti le a ti. Cu ahcun nau pawi. Nau pawi lio bak ah a vapa thi. Pathian sinah thla a cam. Bawipa hi ka naute hi ka nu can ah, ka pa can ah, ka va can ah pa van siter ti. Asinain Pathian nih a thlacam a let lo zeidah nu nu nei. Mah cu nu te a van neih bak ahcun nau a pawi timi cu zeitindah a theih? Nau pawi timi cu dah theih tiah cun nu nih nau pawi an zeidah nan theih? An duhmi an duh ti lo. An duh lomi kha an duh cem cang. Si maw? Cu ahcun naute um ko ti an theih. Na rak duh tuk tawnmi na duh ti lo. Na duh lo bakmi na duh ahcun naute um ko ti theih in sa. Ka thar ma thar lo ti i hal hau lo. Na thal um maw? Na duh lomi na duh maw? Bible na ngei hna i na huam bak lomi na duh cemmi si ahcun naute um ko ti ka theih in su. Si maw? Kannih nang kan i awk tuk hnga maw? Thlantlang pawl ka huat ning hna cu. Thlantlang pawl ka huat tuk mi hna cu atu i nan Korea ka hi Korea ka zoh an duh ca hin Zarhte zan khawmh hi zan zan na ci pariat in pakua tiang ra cu cucaah pahra an thawn ti si. Cu tluk i Korea ka zoh a duhmi zong nih cun Korea ka zoh nakin Jesuh kong chim an i chim lomi chim. Khat ti i kan duhmi ai thleng ahcun a ummi um ko ti ka fiang. Bawi min thang ko seh. Na duhmi ai thleng tuk lo ahcun tenglam nau pawi bantuk si lai. Cu maw? Tenglam thi bantuk ka si ko lai. Cucaah cun kanmah ah a um bal lomi a um tikah cun kan nun ning ai thleng. Bawi min thang si ko seh. Le kha ka van chim lai, kan kan biahram ka van chim lai. Fapatlau pa kha ai ngaihchih tuk le a ṭap le a lung ai thleng kha khan a thar maw? A thar maw? A thar maw? A thar bak lo. A tlau sin si. A tlau dih ko. Ai ngaihchih i a ṭah i a pa kan kawl ṭhan maw? A kawl maw? Kawl lo. A kir ti. Kawl si lo, a kir. Atu ah nan khua kir, Kawlram ah kir law, Kawlram na kawl lo, Kawlram ah na kir. Umnak theih tuk. Kawlmi cu hmuh lomi cu Fapa tlau pa nih a pa umnak theih tuk. Cu bak ahcun kha ka pa na fa ti awk ai tlak bak lo. Na sinum pakhat bantuk ka cohlang ti. A pa nih a thlacamnak a let maw? A let maw? Let selaw sinum si lai. A let lo. Ai ruahchanmi nak sang deuh fa a tlung. Amen. Bawi min thang si ko seh. Zeiti kha hlan ah ka pa cu a thi cang, atu ka hmuh cang. Hlan ah rak tlau, atu ka hmuh cang. Atu nung ṭhan. Cucaah zeiti zeiti lukhuh khuh u ti maw? Lukhuh khuh u, kedan dan u, fa thuam in thuam u ti. Lung i thleng i i ngaihchih tuk i ṭap per pur i thuam thleng lo ka tum tuk. Kan Lairam piangthar cu ṭah lungthleng cu i a piangthar lomi hi kan tam tuk. Thil thuam thleng lomi kan tam tuk. A piangthar mi cu fa thuam in thleng. Hallelujah! Pa lungawinak hmun ah hei fa thuam ah thleng cu pa tu nih a thlen hna cu Bawi min thang cu seh kha nan nih Korea cu nan ṭha ngai nan ṭha ngai ka van hlathlai le Caung minthang zong seh nan hika Palung timi zong kong ah Korea cu zu ding an um hua lo ka ti. Nan kan zoh nan ding dawh nan si pah. Cu pei America man zu ding an tam tuk le America cu an thiam tuk ve. America zu ding tukmi cu computer an saih hna le Zuhmun an phak paoh a awn. A awn le zu zuar, zuar pawl nih an pe ngam hna lo. An pek hna le a zu dawr kha phiuh an si. Cucaah zu dingmi zong hi zu an ding kho lo. Ne ka hei chim duhmi cu Korea cu kha bantuk an si lo. Zu ding an um huaha lo tiah pa lung nih a ti le a sim si lo le na ka zoh hna zu ram dawh an si. Le a zei si hmanh ah Kannih kan Laimi Pathian a biami kan si nain thei maw? Pathian a biami kan si nain zeidah a si ti cun Pathian a biami kan si ko nain Fapatlau pa cu Fapatlau pa cu a tam u cu Vok nih a feh ei. Minung nih a hang kan din. Cu zong ah cun ka tlau lo ka ti. Vok he rawl kan i hrawm cu a zong in kan tlau lo. Laimi Khrihfa a simi a tam u cu Kalivuah kan van lonh ti cun vok he rawl aa hrawmmi kan tam deuh. Zadingmi kan tam tuk. Hika hin nanmah cu kannih cu vawlei ceunak kan si te ta le ceunak cu mui ah a ceu a langh cu nannih cu zum lo tu sin nan kal paoh le nan mui deuhdeuh ceu nan si lo. Ceunak cu mui ah hin a ceu fiang. Zumlotu le Pathian a thei lomi hmun ah pei a ceu chin maw cu. Bawi min thang cu seh. Na ti cu ceu lawng ah na ceu ve ahcun thlalang an si. Thlalang cu nika nih a chilh ahcun nikhat thuk bak an ceu ve. Nain amah ceunak um lo. Ai na piar pui ko chim rih lai. Kan Laimi zei he dah nan lo ti cun ceunak timi kong chim lai. Hmunlua pa hi Falam tlawng a ti. Falam a tlawng le veidang i a huh bal bak lomi hi zeidah a si? Electric a hmuh. Eh, a va ṭha ve. Fa hram a hau ti la lo ka ti. Pek thang inn sak ah dawr ah electric bal le a hri ai ken le pipe khat bak aa phurh. Aa phurh le an inn ah an inn ah thlai le an inn ah thlai le si lo maw? An inn ah thlai le an nu nih zei hme na tuah ti le zan ah na theih te ko lai ti. Zan muih lai aa ngaih tuk. Cu bak ah cun zan a muih lai ruang ah cun atu le tu hi a thlaimi cu a so. A mui taktak cang le a ceu maw? A ceu bak lo. Falam ah cun a ceu dawk kan nu ti. Ziah a ceu lo thei maw? Ziah a ceu lo. A engine um lo. Hika lei a van ceutertu engine power um lo. Nanmah zong hi lecture pawl thlai nan thlai le tho le ceu tuah ti nan ceu hlei lo. A chimtu zong an ceu lo. Si lo maw? A chimtu zong kan ceu lo nak cu a engine Thiang Thlarau a ceunak nun dawhmi Jesuh neih a hau. Bawi min thang cu seh. Jesuh lawng pei vawlei ceunak cu cu Jesuh thawng in pei vawlei ceunak na si ti ko cu. Hallelujah! Hallelujah! Cucaah cun nan i thlai tuk ve hna. Korea doctor nan i thlai nan nan ceu kan thei bak lo. Kan i thlai tuk ko nain kan ceu a ceu cu mi nih an hmuh lai. Si lo maw? Hallelujah! A si ahcun hi vawlei ceunak nan si ti kha kin chim lai. Le kha tikah kan bia kha peh lai. Kha tikah khan fanu te cu van neih le bazar a kai ah hin a nu can a pa can a va can ah a dawt tuk ah hin zeidang tuak ti lo a fanu te ṭah lai lo ding le ngamnak kha a duh. Kha a namnak ding i va cawk thil va cawk piak kha usa pek mi si. Cu lio ah cun a fanu te thil cawk i a kal lio bak ah veidang i thawng an theih bal lomi veidang i thawng an theih bak lomi thawng a theih. Zei thawng tiah cun darkhing rang em em i an tum thawng a theih. Cu bantuk darkhing rang em em an tum ahcun inn a kangh lo si le ral an tum ti seh. Le a ram si. Cu zong nih cun a nunnak kha a phak lo. A fanu te caah cun thil cu a cawk lo. A cawk dih bak in a va her i a va lawi cu anmah inn an pa thih hlan i a rak sakpiakmi kha a kaang. A fanu te cu cung cem dot ah dot hnih sile a cung dot bak ah a ihter ko. Ṭuang bak ah lawng le ka fanu te nang cu ka ṭa can ah ka pa can ah ka va can ah ka timi keimah hmuh hmaan an maw mei nih an ka raw lai. Ningzah zong a thei ti lo. A lawh bak in a lawng. Cu lio ah cun tlangval tlawm ngai ngangmi pakhat nih hin a cawh le a lawh khawh tuk. Khoika kal channak hnga maw tiah van zoh le an thlalang awng kam ah hin thir tung electric tung pakhat aa phunmi um. A cunglei cu mei nih khan a ngerh cang. Kha ka lo khu cu a channak um ti lo. Cu tikah cun a van pum le Thlalang awng in a van sep le nauti cu va lak. Asinain dotih cung khan van zuangpi ning ti tikah naute aa hliam lo le keimah kaa hliam lai ti phang. Chanh a chanhmi kha santlai lo ti phang. Cu bak ah cun Thir lin bak cu mei nih a ngerhmi kha a von zut, a zut bak in zut le aa puak le a hnu le a cheh le a tang a phang a kut zong a samh kho ti lo, a ke zong samh kho ti lo. Cu tikah an khua chung i tlangval tlawmngai pawl an hlawm le an ram sung ṭhatnak cem ah an chiah. Kum khat an chiah a dam hlei lo. Kum hnih an chiah a dam hlei lo. Kum nga an chiah a dam hlei lo. Ah, doctor pa sinah khan hi cu a dam bal la lo le a van buinak ah tiah tangka an pek le an tun ta. Ani huam sum tein hung dam ko. Huam sum tein hung dam le a dam tikah cun cai tho thei ko lo ma cai tho he bak ah thui a thui. Cu bak ah cun an khua tun lai a ngei tuk. A nungak a nungak hmuh a ngei lo. A pa hmuh a ngei lo. A hawikom hmuh a ngei lo. A hung hmuh dah i kha. Cu bak ah cun bat le mah cu van phiat le a va tlung. Cu lio ah cun ngakchia nu te kha nungak a rak si a rak an ram chuah mi dawh cem bak si ti si. Le a min ah khan kha nu te kha iron an sak ti si. Cucaah cun ai dawh tuk le attadi na thei lomi um lo le zudawr hmanh ah hin kha midawh cemmi iron a min chuan Iron Hotel tiah cun an zu mon te ti si. Le kha Iron Hotel timi aa tarmi bak ah khan bar in cun a va tlung le cu dawr ah cun tlangval pa cu cain thok ve. A liam ciami a liam ciami kum kua i nungak nu te mei a kanghmi kha a dam maw tiah a hal hna. Cun tlangval pawl cu an nih a chuak tuk. Iron kong kha cu ahohmanh theih lo um lo lai. Hi tawng sa hmanh nih iron kong a ceih ahcun kannih cu kan co lo ding hmanh ah ceih tlak kan si deuh ti le an nih sawh ti le an chim ti lo. Kan hei cawk khawh lo ding hmanh ah kannih cu ceih tlak deuh kan si an ti. Eh, nan chim bak ti lai lo te ti theih tikah lamchak ah kal le nutar nu te ṭhiangṭhunh he a rami nu te kha ṭhap a tlaih. Nutar nu zei hme zei hme tlangval pa cu na ka tlaih pitar dawk a si hi ti a si lo. Pitar na si ca dah kan tlaih cu. Zeicahtiah kan hnulei kum kua i inn i a ummi kha a dam maw? Nutar nu te nih cun ee kha ngakchia nu te a rak chantu kha a thi ti ka thei lo. Kha zong kha si kho men a ti le. Zong khi thlang lei inn raang ti khi an inn si. Aw, zong khi inn leng bak ah a ke i ti bak i ai cung chun i ca rel cu um khi amah si khi. Amah a si ti a van theih bak cun amah cang cun phaw hnih bak a tek. A cain chaw dah van tek le innleng putuk a van lam ah hin innleng putuk a van lam ah hin nua bu nih van zoh le hnok a kal le innka a khar. Innka a khar le a nu nih nute Jet kan na khar. Kan ram ah midawh bik zong an zoh. Mifim bik zong an zoh. Hitin na um bal ṭung lo. Ka nu veidang i a ka zohmi he aa khat lo. Ṭih a nung tuk nang hna cun innka hong hlah. Na lung yawk ah nei lai. A nu nih cun tlangval pa ka fanu nih an ṭih tuk le tangka tawngsa a si a ti le vampang awng in kha inn ka awng in khan awng ummi khan a hei tlaih le tangka kha rak in lak law kan kal tak zaangfah tein ti le cu ahcun tlangval pa nih Na tangka na van sawhnak awng bak khan hnam beh ti. A hnam beh. A liam ciami kum kua i na fanu mei kaknak in a chanhtu pa kha si ti. Cu bak ah cun a nu cu vir. inn chungah a tak lai. An inn chung i an thingkuang ton i an diary bala kha diary ah khan tlangval pa mei i a rak kangh hlan hmanthlak a um. A fanu cu nute hong ta rih ti a vun kawh le hi tlangval pa hi na pasal dingah kan thimpiak mi si. Ziah ka nu hi cu ka hmuh bal ṭung lo khoika mi kha si. Tlangval dawh dawh nih an ka zoh, dawh lo nih an ka zoh. Ka hmuh lo mi an ṭung lo, ka theih ṭung lo ti. A nu nih a chimmi cu nute inn hma inn leng i a dirmi pa a si ti. A ṭih tukmi kha inn leng i a dir tukmi na ṭih tukmi kha si ti. Zeitindah ka nu si ti. Nangmah mei nih ka in pe amah nangmah an chanhnak pe ti in cu ti. Cu bak ah cun innka hngap a hung le a hmawng bak in ai kuh. Ka ngaithiam. Na hnar hi keimah hnar ding si. Na mit hi keimah mit ding si. Na kut hi keimah kut ding si. Keimah dawh lonak in nai thawm le nangmah dawhnak in kai thawm sual kai dawh sual. Ka ngaithiam ti. Tlangval pa nih lehmi cu Nute, ngaihthiam si ko cang. Kei nih ka duhmi cu kei nih le tluk in ka tuar ṭung le nang teh a dam hnga maw mi theih ka duh. Hallelujah. Hallelujah. Cucaah kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan dawtnak hi a ka pe timi cu khan kan tahchunh khawh. Man nih khan a tahchunh kho lo. Zeitluk thla dihlak i an tahchunh zongah Pathian dawtnak a tlinh hlei lo. Cucaah anih nih le kha tluk in na caah tuar ṭung le nang teh na dam taktak maw? Absalom a dam taktak maw? Na dam taktak lo tung ṭha tein ruat. Na sualnak cu a ngaihthiam ko cang. Anih nih a duh bikmi cu anih nih le kha tluk in na tuar ṭung le nang teh na dam maw timi si. Absalom a dam maw? Bawipa nih sualnak kan kalter ko seh. Amen.